Halo, saya Utan Kaliki dan ini dia Redmi Note 8. Tampilan boxnya berwarna putih seperti ini dan di bagian kanan atas ada logo Xiaomi dan di bagian depannya ini ada mockup dari Redmi Note 8 itu sendiri. Untuk mockupnya ini berwarna Moonlight White, tapi kita bakalan unboxing warna hitam. Di samping kiri ada tulisan Redmi Note 8, begitupun dengan samping kanan boxnya. Di bagian belakang boxnya ada informasi singkat tentang Redmi Note 8 ini. Di sini ada penjelasan kalau Redmi Note 8 ini sudah menggunakan quad kamera 48 megapiksel dan untuk layarnya berukuran 6,3 inci Full HD Plus dengan dot drop display, dan untuk kapasitas baterainya 4000 mAh dan untuk chipsetnya sudah menggunakan Snapdragon 665. Di sini yang bakalan kita unboxing warna hitam atau space black dengan varian RAM 4GB dan storage 64GB. Untuk Redmi Note 8 yang bakalan kita unboxing ini sudah resmi ya. Jadi di bagian atas boxnya ini ada satu buah kotak lagi yang isinya ada SIM ejector, dan di bagian dalamnya ada buku panduan. Di sini untuk buku panduannya sudah menggunakan bahasa Indonesia dan di dalamnya ada informasi seputar garansinya. Selain itu di sini kita dapat jelly case juga. Untuk jelly case-nya ini berwarna hitam ya. Tapi di sini kalau misalnya kalian beli yang varian Moonlight White atau Neptune Blue, kalian bakalan dapat jelly case yang transparan ya. Dan ini dia untuk unitnya, kita singkirkan dulu. Di bagian dalam ada charger juga. Di sini untuk chargernya Redmi Note 8 ini sudah support fast charging 18 watt, tapi untuk charger bawaannya ini masih 10 watt ya, 5 volt 2 ampere. Jadi untuk charger 18 wattnya kalian harus beli tersendiri. Dan di sini ada USB-nya juga yang sudah menggunakan Type-C. Kita rapikan dulu. Jadi ini dia untuk unitnya, dan Redmi Note 8 ini saya dapat dengan harga 2299, jadi di harga normal ya. Di bagian belakang seperti ini ada dua buah stiker. Di sini ada informasi kalau Redmi Note 8 ini sudah menggunakan triple slot. Nah, kita keletek dulu. Untuk bodi belakang Redmi Note 8 ini sudah menggunakan bahan kaca dan dilapisi Corning Gorilla Glass 5. Di bagian kiri atas ada 4 buah modul kamera yang terdiri dari lensa ultrawide, lensa 48 megapiksel, depth sensor, dan lensa makro. Di sebelah kanan ada LED flashnya dan di bagian tengahnya ada fingerprintnya juga. Untuk bagian depannya seperti ini, kita keletekin dulu. Di bagian bawah layarnya ini ada tulisan Redmi, beda dengan seri-seri Redmi sebelumnya. Terus untuk bagian atasnya menggunakan dot drop display. Untuk layarnya sendiri Redmi Note 8 ini masih menggunakan IPS LCD. Selain itu layarnya ini juga sudah dilindungi dengan Gorilla Glass 5. Di bagian tengah atas ada modul kamera dengan ukuran 13 megapiksel. Di bagian kanannya ini ada tombol power dan volume rocker. Di bagian bawah ada jack audio 3,5 mm, mic, port USB-C, dan grill speaker. Dan di bagian kirinya ini ada SIM tray, kita akan cek SIM tray-nya dulu.
Untuk SIM tray-nya sudah menggunakan triple slot sama dengan informasi yang ada di stikernya tadi. Di kiri atas layarnya ini ada LED notifikasinya juga ya. Terus di bagian atas ada mic dan infrared blasternya juga untuk remote TV maupun perangkat elektronik lainnya. Oke, kita bakalan aktifkan dulu sekalian setting-setting. Jadi di video ini saya cuma unboxing dan tes kameranya saja. Untuk tes fingerprint, face unlock, score Antutu, sensor, dan tes gamingnya mungkin saya bakalan bikin videonya terpisah. Di sini saat kalian pertama kali mengaktifkan HP-nya, di sini ada beberapa aplikasi bloatware seperti Lazada dan di sini ada beberapa game juga yang sudah terinstall. Selain itu ada aplikasi Babe, AliExpress dan beberapa aplikasi bloatware lainnya. Untuk versi MIUI-nya di sini pertama kali saat kalian mengaktifkan versi MIUI-nya masih menggunakan MIUI 10, tapi kalian sudah bisa mendapat pembaruan ke MIUI 11. Tapi untuk versi Android-nya masih menggunakan Android 9 atau Android Pie. Di sini selanjutnya kita bakalan lihat apa-apa saja yang ada di aplikasi kameranya. Untuk tampilan aplikasi kameranya sama ya dengan tampilan aplikasi kamera MIUI pada umumnya. Di sini kalian bisa gonta-ganti lensanya, kalian bisa menggunakan ultra wide, standar, dan di sini ada pilihan 2 kali zoom juga. Terus di beberapa pilihan menunya ini di sini ada pilihan 48 megapiksel, ada mode portrait, malam hari, panorama, dan mode pro. Di sini untuk mode pro-nya kalian bisa atur white balance, fokus, shutter speed, dan ISO-nya. Sini untuk ISO-nya sampai 3200. Di mode Pro ini ada beberapa settingan lainnya. Di sini kalian bisa aktifkan mode 48 megapikselnya juga. Dan untuk mode Pro-nya ini kalian bisa pilih lensanya. Kalian bisa menggunakan lensa standar, makro maupun lensa ultrawide-nya. Dan untuk videonya di sini kalian bisa gunakan mode 2 kali zoom, kalian bisa gunakan lensa makro, dan kalian juga bisa menggunakan lensa ultrawide-nya. Selain itu di sini ada mode video singkat juga. Dan untuk mode lainnya di sini ada slow motion juga atau gerak lambat, dan untuk FPS-nya bisa sampai 240 fps. Dan ini dia beberapa hasil foto dari Redmi Note 8 yang sudah saya ambil. Jadi itu dia unboxing dan tes kamera Redmi Note 8. Terima kasih sudah menonton video ini. Tetap positif, rendah hati, dan sampai jumpa di video selanjutnya.